Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May kadwa a Domingo ti Adbiento, agtultuloy, nga awisan na tayo ti iglesia tayo, ti sangkatimpuyog, nga panagsagana tayo, iti idadatang ti Apo. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kadakayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, unay. Isong agpagpakaasya ken Santa Maria nga Birhen, kadagiti amin nga anghel ken sa santo, ken kadakayumet kakabsat, tikakasida kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam na kiti basbasol mi, katalan na kamamin ngay turong itibiyag ngagnanayon. Apo mga asika, pakawanem basbasol mi, midot na kurkurangan mi, kedalawen na kamkadi, nakalmesan na kempus-puso mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pagawanem basbasol mi, bidot na kurkurangan mi, keralawen na nakalmesan na aking puspuso mi. Apo mga asika, Apo mga asika, pagawanem basbasol mi, idot na kurkurangan mi, kinalawen na kamkadi, nakalmesan na aking puspuso mi, nakalmesan na aking puspuso mi. Kumararag tayo, managabalin amin kat manangasi a Dios. Ipay mo kadi nga awan ti anyaman nga aramid amang laped iti gagarmi asumabet iti anak mo. Aramiden kuma tanilangitan na sirib mo amairanod kam ken Kristo. Dawati mi dito'y gapu ken Isu Kristo nga anak mo ket Apo mi, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Baruk. Jerusalem, uksuben ti pagananay mo iti tiyempo ti panagladingit ken panagrigat mo. Ket yarwat mo ti awan patinggana a kinangayad iti dayag ti Dios. Isaad mo iti ulom ti dayag ti agnanayon a Dios. Ipakita ti Dios ti kinadayag mo iti amin na pagilyan iti rabaw ti daga. Kunanan to ken kay ti agnanayon. Agtawd ti talged mo iti kinalinteg mo, ket ti dayag mo ti kinapudnom kanyak. Jerusalem, bumangon ka ket agtakder ka iti tapaw ti bantay. Kitaem no sa dino ti pangipanan ti Dios a nasantuan, kadagiti anak na anatipon-tipon a naggapoy ti daya ken iti laod. Agragrag sakda tanalagip ida ti Dios. Jerusalem, naisinaken ka dagiti anak mo, nga intalaw dagiti kabusorda. Nagnagnada ngem ita, isubli ida ti Dios iti dennam,
ket kasdala na dayag nga ari iti trono na. Imbilin ti Dios ti panakadusudos iti amin a nangato a bantay, ken dagiti agnanayon na turod. Pinagaburan na dagiti tanap tapno iti dayag ti Dios. Agawid as itatalged dagiti tattao ti Israel. Kas panang tungpal day ti bilin ti Dios, agtubon to ti bakyer dagiti nabanglo a pinoon ti kayo. Ket linungan danto dagiti tattao ti Israel. Idauluan to ti Dios ti panagawid ti Israel. Agsublidan to as iraragsak, iti panangiwanuan iti asina ken kinalinteg na. Ken nalawlaw iti silaw ti kinadayag na. Ti sao ti Apo. Kasta unay akan kantami gapu iti rag-o, gapu kadagiti naindakla na banag ngayon paay ti Apo. Kas kamlag tagtagainep idin sublina kami ti Apo Jason. Kasta unay akat katawa ken kan kantami gapu iti rag-o. Iti kasta, kinuna dagiti nasyon, impaay ti Apo dagiti naindakla na banag kadakwada. Agpaiso nga impaay na kada kami dagiti nadakkel a banag, ket anyan aragsakmi. O Apo, isubli na kami kadi iti sigod a kinarangay mi. Kas iti panang punno iti tudom kadagiti na mag-aakarayan. Ipalubos mo kadi adagiti nagluluwa bayat ti panagmulada, agapit danto as iraragsak. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon, asi awit iti bini, agsublidan to as iraragsak, asi aawit iti apit da. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Tunggal idawdawatan kayo, agkararagak asirarag-o, gapu iti panangtulong yu kanyak, iti panakaisaknap ti Ebanghelyo, manipod iti damo anay kasaba kada kayo agingga ita. Kapkap nekak ati Diyos anangirugi iti daytoy, naimbag nga aramid kada kayo. Elepas na agingga iti aldaw ni Kristo Jesus. Ammo ti Diyos apudno ti bagak, nukunak ngagtaod iti mismo a puso ni Kristo Jesus. Daytoy nga iliw ko kada kayo. Daytoy ti kararag ko amay paay kada kayo. Dumakkel dumakkel ti ayatyo, abuyugan ti pudno apan nakaamuyo, ken tumutop apan nakaawatyo. Tapno mabalinyo apilyan ti kasayaatan. Iti kasta, awan to tanyaman a kinarugit ken pakababalawan nyo inton aldaw ni Kristo. Punwen na kayto ni Kristo Jesus, itinawadwad a bunga tinaimbag a kababalin, apakaitanukan ken pakaidayawan ti Dios. Ti sao ti Apo. Iti puso intay lukta, kadagiti balika sanasan. Ipakita disot maristay nga anak na iti puso intay lukta kadagiti balika
sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. May kasangapulo ket lima atawan idi ti panagturay ni Emperador Tiberio, ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea, ni Herodes ti agturay iti Galilea, ni kabsat na Filipe ti agturay iti sakop ti Ituria ken Traconite, ni Lisanias ti agturay iti Abilene, da Anas ken Caifas ti agdama idi akangatuan apapadi. Tinaytamat la tiyempo, dimtang ti sao ti Diyos, ken ni Juan nga anak ni Zacarias, aday din ni Juan ijelet ang, sinursur na ti amin na diso ang madalanan ti Karayan Jordan. Agbabawi kayo kadagiti basbasulyo, kat pabunyagan kayo inkas kasabana. Iti kas napakawanan ti Diyos dagiti basbasulyo. Kas nailanad iti libro ni Propeta Isaías, ijelet ang adda mangipukpukaw, isagana yung ti dalan ti Apo, pasayaaten niyo ti pagnaan na, masapul ang magaburan dagiti amin alungog, mapasimpa dagiti amin na bantay kan turod, mapalintag dagiti killo-killo adalan, matarimaan dagiti lasong-lasong akalsada, makitan to dagiti amin at tao ti panangisalakan ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ti tema ti panangisagana ti puspuso ken biag tayo iti idadateng ti Apo ti iturong ken saritaan dagiti maibasa. Ni Juan Bautista aladawan ti naimbag a profeta ta mismo nga ti panagbiag na isumatan ti nagbalin akas kasabana. Maibilang atimak ti Dios ti profeta. Karagita nga panawan ti umadanin nga idadateng ti Mesiyas nagbalin ni profeta Isaias, ni profeta Juan Bautista, nangitandudo ti pananglintag ti dalan ti biag, kasasaad, kababalin, wagas ti biag dagiti tattao amang pasangbay ti Apo. Masarsan nga iti panagbiag tayo ket no adda saganaan tayo nga dumteng asa nga ili impapati dagiti panagsagsagana tayo. Tapno makaayayo tayo, iti sumangbay, maayayo met ti sumangbay kada tayo, nga sa nga ili tayo. Ni Jesus, a Mesiyas, nga umadanin iti ayna, iti day di imuna nga yaayna, ti ipukpukaw ni Juan Bautista nga saganaan dagiti tattao. Isumat lang iti maipukkaw ita, tapno saganaan tayo, intun may kadwa nga yaayna. Ken, agbalintay ko mga naridam ken nasipot, iti inaldaw-aldaw nga yaay na, ken tunggal umay, iti rambak ti liturhiya tayo, ti rambak ti pamati tayo, makisao kada tayo, babaan iti naordenan nga padi na, idaulwan na tayo ni Apo Isus, iti panagdaydayaw, panagirukno iti panagdaydayaw ken sakripisyo ti Ama, ti bagikan darana nga mismo nga adda kada tayo, iti langa, titinapay ken arak, umay kada tayo. Ket daytoy tallo nga sarsaritaan tayo nga idadateng na iyaay na kada tayo, nasken nga saganaan tayo ti puso ken biag tayo. Madakamat dagiti bantay ken turod nga mapalanas, dagiti panagbalintay nga natangsit, dagiti panagbalintay nga napalangwad, dagiti santay nga panangi kaskaso, malipatan kan maliwayan no daddo maipakni kan maipaigid pay ni Apo Dios kan dagiti panursuro na iti panagbiag tayo dayta ti mayaw awis malagip tayo aket daytoy nga Domingo ti
kaslala DPWH Sunday, repair, simpaan, dagiti lungog, dagiti lasong-lasong, dagiti kilo, kada kamatan na aday nga bantay, kanturod kasladawan, duma dagiti panagpanakil, santay nga panagpakumbaba, santay nga panang bigbig iti Diyos, santay nga panang bigbig iti Diyos iti pada nga tao, kadagiti paspasamak, kanti amin nga panangidalan na iti panagbiag tayo. Nagito'y lungog, tanap, paunag, bantay, santog paunag, santo bantay, tanap, unulungog, nagunag, nagiti lungog ti panagdua-dua, nagiti lungog iti panagkapsot ti pamati, panakaupay, santay nga itulok nga agturay ti panakaupay, santay nga itulok nga adda agtalinaed nga dua-dua, lasong-lasong nga kalsada, kilo-kilo nga dalan, kilo-kilo nga kita ti panagbiag, nalabit, nagiti kanito nga santay nga maikat, ti kaunggan ti puso tayo, ti maysa nga sakit tinakam, rigat na iti kaunggan tayo nga mamakawan, panang taripato ken panang taraken, iti penen nga gura, ay dagita ti mapalanas ken masimpa, kilo-kilo ti panakay pisok tayo nalabit iti bisyo iti kinadilaw, bisyo ti kinamarites, bisyo ti kinaagom, nga tunukan bukod ko lang nga bagiti ibirbirukak, ilabukod ko nga bagiti isalsalakan ko, dayta nasken ti panagbalbaliw, ket ipukaw, ken ibaga, ken iwarwaragawag ni San Juan Bautista, agbabawi kayo kadagiti basbasulyo, ket pabunyagan kayo. Kaya di panawan na dito nga panagbunyag, may bilang apan nakadalos, may bilang apan nakapakawan. Sila gagangay nga ugali dadagay, apaman na mabunyagan, mapakawan. Sinursur na ti igid, ti Karayan Hordan, iso na nga nagbibiyag itilit ang sinursur na, dagiti daigid ti Karayan Hordan, mapalagipanda nga insalakan ti Apo ida iti panakaadipen da, ija Ehipto, limasat da iti baybay taaw, uray idi sumbrek da iti naikaringa daga, linasat da manan da ita nga baybay, manipud tilit ang, lasaten da ti Karayan, baybay, lasaten da, sinbulo ti biag, sinyal ti biag, manipud ti patay, kinaawan ti biag, let ang bumalasiw, umalatiw da, uday ta, manipud iti kinamanagbasol kan kinakapoy tayo, kilo-kilo nga dalan, lasong-lasong nga kalsada, bumalasiw tayo, iti nalintag adalan, surutan tayo ti Apo, indengan tayo isuna, digiti sauna ken panursur na, balbaliwan tayo, ti panagbiag tayo, saganaan tayo, ti bagbagi tayo, iti idadateng na. Ada istorya ti patpatang para aramid ti sabon, da paktoryana nga pagaramidan ti sabon, kasarsarita na jay, pastor, Apo pastor, kita man laeng, awan samet ti ipiktuna, ti naimbagadamag, ti kaskasabam, ata nagadumul ata ti managdadakas dito lubong, awan samot ti piktuna, Apo pastor, ata mayat ti pagpagnada, hindi ko nakasalapon dati na dungrit nga ubing, ala kita man laeng, hurisi ka, agar aramig ka ti nagadunga sabon, awan samot ti piktuna, nadungri mga lata, ano naman, ata, saan nga makadalos ti sabon, no saan nga igudugod nga dadanom na. Sa nungorog nga makadalos ti sabon, no di kamat isabon. Stamat ti naimbagadamag, ti Ebanghelyo, kasanungorod nga di epekto na, no di tayo mat ipakat. Inmayan ti Apo, umay tumanan, umay akanayon. Awisan na tayo, tapno sa ganaan tayo nga kanayon ti bagbagi tayo, tapno mapadagos, mapasangbay, mapasangbay, ma-welcome tayo, mapastrek tayo, ti Apo, iti kaunggan tayo. Nasken, ti panagbalbaliw.
Nasken nga dito nga panagsagana, ti panagbalbaliw tayo, nalabit datay insaganam ti Christmas, nga budget, katam 10%, nalabit ipaay mo iti agkasapulan, nalabit dagiti tayting mo, saanan nga tong palbilin, nabuslon nga ayat, ti iparang na, nalabit dagiti daduma nga pagduyusam ken pagpagusam unay, malabit kiskisayam, para iti bukod nga panagsakripisyo, nalabit ikamat ti panawan itata, ti nga pamilyan nga panagbasayo, iti Biblia, ti panangbirok iti panawan, tapno adado ti tiyempo nga agkararag, adumat nga tiyempo nga ipay iti pamilya, ti napasnek apan nakimisa, ti saanen nga tungpalbilin apan agkararag, ala na duma-duma dagiti inot nga wagas, tapno may sagana tayo, iti bagbagi tayo, iti isasangbay kada tayo, ti Apo. Mamati ak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, mamati ak met ken Jesu-Kristo, mabugbog tong anak na ken Apo tayo, at imao iti rami ti Espiritu Santo, kanianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus na tay, kat nagtanim. Mulog tayo ang dagiti na tay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, kat sirtugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nagkabalin amin. Agapuntos sa diyay, may mangukom, karagiti sibibiyag, ken karagiti na tay, mamati ak met iti Espiritu Santo, patsek met iti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kitadan tumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Napnuan talag iti Ama, luktan tayo dagiti puspuso tayo, agkamang tayo ken kuana, nang runa kadagitoy karigat ti tiyempo, ti panagraira, ti napalalo kinapanglaw, ti sakit, ken ti panakaitugtugod, ti kalintigan ti adu nga tao, agkararag tayo ket kuna tayo, ipaay mo kada kami, tinabara a panagayat mo, Apo. Agpay ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, religyoso, ken dagiti laiko, amang idadaulo ti simbahan. Dahiti panagtitinulong tayo ngagtrabaho, mapaparo kuma ti simbahan, itilaksid dagiti adu amang tipet kadagitoy aganwat. Kumararag tayo iti Apo. Agpay kadagiti opisyal ti gobyerno, national ken lokal, tababaen ti grasya ti Diyos, imdenganda kuma dagiti tao, nga umararaw ken mawaw tinasayaat a serbisyo, tapno makalungaw ti pagilyan tayo iti kinapanglaw. Kumararag tayo iti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara a panagayat mo, Apo. Agpay ti parokya tayo, tay ti asideg ti ay ti Apo, mapaparutay kumadag iti kari tayo, iti nabunyagan tayo, tapno inton umay manen, may karitay to kumangaw mawat ken kuana. Kumararag tayo iti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara a panagayat mo. Agpay kadagiti agsagsagaba, iti kinapanglaw ken gubat, tapno dida mapukawan ti namnama, iti ragsak ti panagururay ti dadateng ti Apo amang isalakan. Ngayso ti mangwaya-waya ti amin na problema iti panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara a panagayat mo, Apo. Agpay kadagiti pamilya tayo, tapno agari kumati kapya iti Apo, iti baet tayo. Ket may pastek ti pagarian na ti kinapudno, kinalinteg ken waya-waya dito'y pagilyan tayo. Kumararag tayo iti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara a panagayat mo, Apo. Denggam kadagiti karkararag mi, Apo, ituro na kam kumay, tinaragsak a panagururay mi, itilawag ti kinasantom kanayat mo, tapno si pupudno kami amangawat ken ka iti puso mi, into numay kan kada kami. Dawati mi dati gapo kan Kristo nga Apo mi.
ko, ti padag at tao. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Maupup kumata pong tut mo o apo, babaan dagiti adaton, kan napakurang ang kararagmi. Kadno paisan ngomdas ti bilag, dagiti kaikaryan mi, saranay na kam kari babaan ti panalaknip ta kaasim, gapukan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Puno unay amay kari katrumbang anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso gyaman kam ken kaapo na santuan nga ama manakabalin amin katagnanan na Dios gabuken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na profeta sinikog ni Beren Maria iti mga ni binibingayat ni Metuan Bautista ino maragawag na nga sidagan ti ayna sana impatuldo idi addan ti matla anak mo ti mangipaay kada kami ngagragsak ka mamang pasangbay ti misteryo ti panakaipas ngay na tapno masang patan na kam ngagkarkarag asiridam kadagiti pakaitan tanukan na ti ramrambakan mi magidang kay kam kadagiti anghel ken arkanghel amin na bunggoy panagkan panakabalin ti langit ikan tami timno ti panakaydaydayaw mo kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakaydayda, yawan, pusana, iti kangatuan, madaydayaw ti iti nagan ti Apo, husana iti kangatuan. Puno unay Apo, abiga kinasanto, sikatigubayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipaay mo ta Espiritu, amang pasanto kadagito adaton. Tapno pagbalinam, katipaay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu disakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na saninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito tibagi, iso mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamat ikalpasan da iti panangrabida ng alay iti kalis, nagyaman manungkyan ka, sana inted karagiti disipulos na kat kinanana, alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti darak, darat ti baro kan agnanan atulag, iso may buyat to may paay kada kayo kan iti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidin nyo dayto ang pangilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akalis uminom kami iparangaran mi ti ipapatay mo o Apo agingga iti yaay mo ti panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga da, dito'y saklang mo, kat agserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo, tadakam amakiranod, ti bagi kandara ni Kristo,
pagkaykaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi po maputi iglesia iti sangalubungan, parirayam tayat na anadyusan. Laglagi po ni Francisco, Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kanami na papadi. Laglagi po amin na pimusayan, awatam ida iti silong mo apakitaan daken ka. Ipaay mo mat takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kan makiranod kami kanenggasatan na Birhen Maria ngayon ti Diyos. Kan nagasat ng nga esposo na. Karikiti nagasat ng apostol kan sa santo ang nakapudno ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada. Ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapu kan Yesu Kristo anak mo. Gapu kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mikan ka man nakabalin nga Ama, kami nadayaw kan Gloria, tiyag nanayon ngawan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kas insuro ni Apo Isus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagaryam, matungpal ko matinakam mo, ditiraga akas sa dilangit. Idem kadakam tel daw itoy, tikanen mi ti patinangal daw. Pakawanam nagiti utang mi akasmat pamakawan mi. Ti utang nagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan nga manugod iti sulisog. Salaka na kamkat iti dakas. Salaka na kami apo iti amin na pagdaksan. Idama si ayat tagapiam kada kami. Babaan ti tulong taasim. May lisikam ko may ti basol kat may kanawa kami ti amin nariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat. Ti ay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus, kinanam kada giti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan yak titid ko kada kayo. Sana digiti basol mi ti kitam no digiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayanur ti pagayatam, ipaimo siya si di kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kanagari, tagdanan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios amangikat kada kiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amangikat kada kiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amangikat. At ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, ang mangikat karagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakanya, midi may saras saom, mapaimbag ton ti kararo. Yaman nga aramiden
Kararag iti nagkatlo apanggap agparintumang tayo. O Diyos nga mami, imbaw mo ti anak mo dito lubong, tapno ipakdar natin ang bagadamag ti panakay sarakan iti amin a tao. Ti maud iti sidong ti may sa pamilya, iti panarabay kan panangayawan ni Jose apan nakaamana. Di makkel a makayayo iti imatang mo kan iti imatang ti tao. Manangasi nga madawatan mi ti sumetla apan nangisalakan ngimpakdar na po Isus kantian naman na panang salaklim ni San Jose tapno ti daytoy alubong at dinadael ti kinaranggas kinadakes ken panagsagaba nanaro na ti nagraira pandemya ti COVID-19 may kanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus umimbag dagiti masaksakit masalakniban dagiti frontliners manipod iti panakaakar ken ti panakaidasig. Ket babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna nga impayo mo babaan ti grasyam agsardengan amamin pinsan daytoy a pandemya. Punwan na kam kadi iti parabor mo tapno agkaykaysa kami kuma iti pamati akas anak mo. Ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose ipateg ken ayaten mi ti tunggal maysa may parangarang mi kumati sa ngalubungan ti ayat anangayabam kada kami babaan ti na Kristiyano na pamati nga inawat mi manipod kadagiti misyonero kanim parabor mo kada kami tapno iburay mi iti kasta agpaay amin ken ka dawati mi daytoy tinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Kumararag tayo inawat mi apo ti taraon ti kararwami dawaten mi ken ka ti panakiranod mi ti daytoy a misteryo isuro na kam kuma ang mga miris ito umiso aserbi dagiti banbanag ana indagaan katari gagayan mi aser rekta dagiti nailangitan dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo into no malam ti maika pitong aldaw ti nobena tayo magdadagop amin nga officers ti PPC, BPC, PFC, Paris Commissions kat maangay ti meeting sa Menarda intuno alauna. Iti alas 3 angayan tayo ti Marian Procession lungalong dagiti agtutubo kan mailibot dagiti amin nga Birhen Maria nga patron ti tunggal barangay. Intun Lunes may kawalong aldaw ti nobena dadagup met iti malam dagiti amin nga trabahador ti liturhiya. Into no 7 iti malam dagiti mauding aldaw ti nobena dagiti amin nga umawat iti orientation tapno amin nga lalaki dito'y parokya tayo iti panaggibos ti tawon ni San Jose into no 8 nga kaaldawan ti piyesta tayo piyesta ti Immaculada Concepcion sumat ti panaggibos ti Year of Saint Joseph. Ket maisaad to amin nga lalaki tawon ti 18 agpangato kas mangbukol iti Men of Saint Joseph iti mangi papati iti susurot ta kadagiti pagpatulad ni San Jose. Ti Apo adda kuma kada kayo ti pamindisyon ti managkabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa intayo ti ayat ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsa yaay ni Jesus.
Kararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag kanasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko. Adyak to sunsunotanin ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika ti mastromi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saon, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Kita ni magasuta tawen,
dalanga, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayapan naibaon, ang isuro ang senti, upan atay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datag iti Apo.